Kātahi anō a Te Aorere Pēwhairangi ka whakatutuki i tāna kaupapa, arā kia hīkoi ia i te roanga o te huarahi matua nama 35 ki te kohi pūtea mā ngā pārurenga o ngā waipuke i Te Tai Rāwhiti. Kua horapa tōna rongo ki runga pae pāpori, ā, i hīkoi ia i te toka a Taiau i Tūranga ki Pōtiki 2. E tūhono mai ana a Te Aorere inaianei, e hoa, e mihi atu ana Ki a koe, kua korero anō tāu i korero tāu inanahi, kua korero anō tāu i te rā nei. Pēhea koe? Ai, tēnā koe, Scotty. Ai, kei te ora. Kei, um, kei roto mā au i tēnei wā. Oh, roho, um, kei tōu nā rohe, he, he kaupapa taiao kei konei. Ka pai, ka pai. Oh, kei roto koe i te poho o Te Arawa, kāre e kore ka, ka ora koe uh, i ngā wairua o roto, o roto mahana i, i te rohe o Te Arawa i tēnei wā nei. Engari, Te Aorere e hoa, ā, kare kore kua hoha kē koe ki te whakautu i tēnei pātai, engari 280 kiromita, kua oti nei i a koe te hīkoi, kei te pēhea ngā waewae? Āe, kei te, ā, kāore i te tino ora, ā, me pono au, kāore i te tino ora ngā waewae i tēnei wā. Kua āhua pai ake, nā runga i te mōhio kua mutu taku hīkoi, ā, ehara i te mea me hīkoi au, Um, engari, ai, kei te āhua, āhua mamae tonu ngā waewae, engari ko te wairua kei te, kei te tino ora rawa atu. Kare kore, kare kore. Te wairua o te katoa i mātaki i a koe, i whai i a koe i roto i tēnei hīkoi āu. Kōrero mai mō tāu i kite ai i ngā rā o tō hīkoi, ngā aneatanga, ngā parekuratanga e kore e wareware i a koe i roto i tō takiwā o Te Tairāwhiti. Ā, he nui ngā, ngā taumahatanga, ngā pōkaikahatanga kua uhia ki runga Ā, kaua i ngā uri anake o Ngāti Porou, ā, engari ngā moana, ngā awa, ngā maunga, ā, ngā ngahere me ngā whenua o reira. Ā, engari ko tāku i kite ai ko te pakari, ko te tāne kaha o te iwi, ahakoa ngā ākinga a Tāwhirimātea ki runga ki a rātou, ā, kei te kaha tonu rātou, ā, me te mōhio anō, me kaha. Ā, e kī ana ētahi, ā, kaipūtaiao, ā, ko tēnei taiao, ko tēnei āhuarangi, ka pēnei mō, mō tētahi wā, nō reira, kei te, kei te kaha te iwi, kei te taikaha hoki, kei te takatū ki te whakariterite i a rātou anō. Mm. Te kitenga atu o tō ake kāinga o Tokomaru, tō ake awa, tō ake whenua, i pēhea rā te rere o ngā kare ā-roto, te maputanga o te manawa, i te wā i kite atu ai koe i tō kāinga kua waipuketia? Āe tino taumaha a Scotty, ko tētahi uauatanga i muri i te, i muri i te hīkoi, i hia au te unu i te tapu o taku hīkoitanga, te nuinga o te wā kua hoki au ki, ki Mangahauini, ki aku wai whakaika, engari kāore i reira ināianei, kua horo te whenua ki roto i te awa, kua horo te rori, nō reira, koirā tētahi uauatanga i muri i te hīkoi, ko ngā wai whakaika o reira, ko aku waiora kāore i reira, kua mate au ki te toro atu ki wāhi kē atu ki te kimi he oranga wairua i muri mai i te, i te āwhā. Nō reira, ehara i te mea ko au anake, engari ko ngā hapū katoa, ko ngā whānau katoa o roto o Tokomaru kei te rongo i tērā ngarohanga ā-wairua nei. Ka aroha e hoa, ka aroha e. He uaua te whakarongo ki tēnā kōrero, kua ngaro atu te, te wai whakaika, te, te wai whakaū i te wairua o koutou, o tō koutou takiwā, e aroha ana i tēnā āhuatanga e hoa. Um, kua eke te kaupapa ki te 100,000 tāra, ā, kua tata eke rānei inā te mīharo o tērā, e ohorere ana koe, koirā te nui o te aroha o te marea ki a koe me tō kaupapa, koirā te nui o te koha ki tēnei kaupapa? Āe, e, e, e tino ohorere ana au. Kare au i āta whaka, whakarite i tētahi pae tawhiti ā, mō te rahi o te pūtea i whāia. Ā, koirā tētahi āpititanga noa iho ki te, ā, ki taku whakakite, ki taku whakarongo, ā, i ngā taumahatanga o tērā kāinga, ka mahara au, ā, ko te, ko te Give a Little tētahi, ā, kaupapa āpiti ki tērā. Engari ko te, āe, kua tata eke ki te 100,000 tāra, ā, e kite ana, ā, kua tahuri mai, ā, kaua te Tai Rāwhiti, ā, kaua ko te ao Māori, ā, engari ko Aotearoa whānui, ā, ki te hāpai ake, ā, i ngā iwi o te Tai Rāwhiti. Nō reira e noho ana i raro i te ngākau iti i tēnei wā, i tērā āhuatanga. Rawe, brother, rawe. I kōrero pēnei au ki a koe inanahi i runga i a marae, ka kōrero pēnei anō ahau ki a koe i te rā nei. Kei te pōti au ki a koe, kia whakawhiwhia koe ki te tohu uri Aotearoa o te tau, New Zealander of the Year, ā tērā tau. Kāre au i te mōhio mehemea he mana tō taku pōti, engari e hoa, koirā te whakaaro i tēnei wā, nā te nui taioreore o tēnei mahi whakahirahira kua oti nei i a koe, hei oranga mō ētahi atu. Koirā te mea nui e hoa. Ā, i mahi koe i te mahi nei hei oranga mō ētahi atu. Nō reira, mihi ana ki a koe, Te Aorere. Tēnā koe Scotty, ākuni ka waiho pea tērā mō tō tāua hoa mō Rangi Mātāmua engari e mihi ana ki a koe i āu nā mihi. Koia i tēnei tau, ko koe a tērā tau. E mihi ana, Te Aorere, tēnā koe e hoa ngā manaakitanga. Kia ora rā.